Duarbagori pherangke bitung aphan choro parpiklo nelitum apor ateng pen kepha pen kevang apot. Lasi pini nelitum BJYM Duarbagori Mandal Committee ahin pen tongsekot pherangke amei kepha pon alamthe ke lahei helo. Patumi Duarbagori angkang mate ahavar, Dolamara pu ahavar along inut social worker pusi alangli chipu akehai Angelson Teron. Alangli aphong aphong lo pherangke amei pha pen ilitum Duarbagori MAC mate Education EM akehai Richard Tokbi aphan personally ka-attack kechengsi lo lake, adunthu pherangke amei pha mate atumi an abangke VDC chairman akehai Sarkol Rongphar aphan sitame alangli personally attack lo. Lapen vangthulo ilitum Duarbagori arlok development mate kachingthur aphuthak alangli klardak kachini ave pen kalili kalanglang alangli pherangke amei pha pensi alangli kaprek kaprek news channel, local portal along sitame alangli paklang ponlo. Lasi nelitum mathalo, labangso aphuthak ke ilitum rat mate Duarbagori arat manghudun nangne, lapen manghude na pu aphuthak si non abangke kechok kechokche klardak pen BJYM Duarbagori Mandal Committee ahin pen nelitum abitung chingrumlo, laso aphuthak lamklar kepiji aphansi nelitum chesikiklo. Lasi neli amen ke pulap ik un-elo, lasi lamklar kepapiji aphan akehai Ronsing Rongphar alangliphansi apor pi-iklo. Non het jong social media along keklang Angelson Teron alangli Duarbagori mate Dolamara along development aphuthak kipudam lapen EM atum aphan kepinrem pon alam lapen alangli puponlo sakuri kipi ta kenam, lahai aphuthak si neli ithe theni aphan than pon ingtung, paklar pon ingtung. Lalo development aphuthak alangli ko-an nong chini ponne, sitame neli pudamji pu abangke neli methang ta alangli dettong Dolamara along amahang kethekbong pu kalilo, nelitum anta kalanglo. Sitame nelitum kit mentu pen lone nelitum ketheklong ke kachinidun pen langdamlo pen non an langdamlo pulote development pulote nonke dopiklo ma pu. Alangli ko-an aning kehang alangli development nelitum chini un-e. Ko-an aning kethe ne chini un-e. Boiphit sitame aphrang pen nelitum langdam pen, munthidam pen pute development dopiklo. Me aphrang pen dolong, RCC dolong thekdam longle nelitum. ASDC akai le pudam, Congress government ahut le pudam ta nelitum thekdam longle. Lapen school along punoi, school along punoi ahem keme kekim. Aphrang pen langdamlo pute nonke mepik hangyang quarter punoi, malasi quarter along langdamnoi. Color pilap non langmepikpik an. Staff atum kedo aning ingsampik. Lapen langdam hospital. Nelitum langdamlo pute Angel atum aphan nelitum si mahang thek paphrang, nelitum si pakleng. Nelitum si phu paphrang. Nelitum pine so pidet pidat punoi, ba neli hem atum, ba neli rong atum punoi, so pidet pidat nelitum borbhenta an kedam nang kahelo. Mentu si nelitum jusut kematha do. Komantu si borbhenta hospital Dolamara arlok chivan long puma. Komat government si chi nangkevanpi puma. Nelitum pu kali, sarpi sarpo atum aphan le arju, latum aphan le arju sitame nangthan thekji. Alanglitum kemang arjidingpiklo. Lata non BJP asorkar mate ilitum kachinghon EM Richard Tokbi, alangli ahutsi ilitum aphan non Dolamara arlok alongsi borbhenta hospital nangvanpidet. Nangvanpidet chot ta kali, borbhenta hospital non mepik an. Alangli pudamlo tovar alam. Tovar alam ta neli kachinidun, ba rat atum prai chini, je non ke-sanction tangsi onglo. Nangkele pusi chingrakdaklo. Pulote nelitum ke ning kangsam do, je nangkele pu. Lata nanglevekji, athema nangkepitang, nangkepaletangsi ke-onglo. Lason thakthaksi nelitum nangkele derchet ajoine ke nelitum ining pung thai ave, ning oi thai ave. Pijo pijo pen sitame nangle-etji, lapen nangkele tangsi onglo. Lason thakthaksi development along ke nelitum aphrang pen le langdam-et pulote dopik hangjang. Aphrang kasiksak pen non kasiksak avepin. Lalo. Lapen Development alam chethan damlo pute dopik an. Sitame prai alamsi neli thanpon chotlo. Lapen dolang alangli non hetjong TET kepass pen sakori kepi pu alam ta alangli ningjepon. Alangli ningjelo sakori latum kelong ke kenam pen. Neli thang approve ta long un-e. Alangtum nangkethanthe, ba alang chini ma, proof paklang thek ma, je latum sakori kelong ke kenam pen pu. Alang proof paklang thek ma. Bang aning kangsam alongsi chedondun nai, bang aning kangsam alongsi ahirjume pidun nai. Hingkha dun nangne, non nelitum asonson, oreng varsai kave. Alangtum asonson kelonglok ke. Non apor ke, kejoi kelonglok ke. Netum ta matha, netum ta long asonte, netum ta TET exam pidun asonte pu. Lapen netum kachonghong do, arnisi ke, netum aphan ta dolang, kepitong thekthe. Arni itivet, arnisivet, ningkan isivet pen ke alangli pi-et thekthe lang tahai. Sitame alangli langdam-et pulote aphrang ta EM dolo. Ilitum along EM bata hini kethom kecho ta dolo. Te alang juso ahut kopilo kedo. Sakori kelong non ove. Lason thakthak a-TET apuni sakori kelong ke langdamlo pulote Diphu along ta TET kepass dopiklo jo ho. Ta non anta regular kedamde atum ta lakh lakh lang, hajar hajar lang. Bang aning ke-oi loklok, bang latum ketang te poisa ta piji. Aning hang poisa do atum ta do. Ta namji vek, namvekji ta bang pipe. Sita itum Dolamara arlok along TET kepass atum aphan an bang ilitum kachinghon EM sir, methang arlok, methang constituency pu chemathasi bang akejoi pen regular si pi-et lata. Lalo. Lasi nelitum ining kangsam do. Richard Tokbi EM, ilitum kachinghon. Alangli ilitum arlok along nanglang-et, nanglang-etlo. Ilitum along kenangji ason. Non het jong alangli pangdak pon-etlo. Dolamara arlok along sitame higher secondary tame nanglepo. Pulote nelitum kachonghong chotlo. Pute alangli Angelson Teron alangli chonghong un-elo ma. Alangli kopisi la-an aning ketangho relo. Alangli klem un ma. Alangliphan le apor nangtanglok sitame menmen un-e. Alangli sitame klempon derchetji. Lason thakthaksi ilitum EM sitame bang keklempon inglen hui. Panglenpon bomsi sitame akam bang klempon bomlo. Lasi dolang Angelson Teron alangli kipupon ba kepinrem ponlo, alangli ilitum nelitum kachinghon EM Richard Tokbi aphan. Alangli kipu chi-arpu chi-obup noi. Lapen hai nangbai rong pu ta an pu. Neli kipu damji pu ke, ba nelitum ove kimi hoi pen neli kipu damji pu abang ke. Alangli konat ajakong si kelonglo. La-an alangliphan kipuji aphan. Alangli kopi arta si non kedolo. Alangli rat aphan la-an kopisi keklemlo je alang along la-an ajakong longlo. Ba mane si alangphan hukum kipi ma. Alangliphan mane si hukum kipi ma. Je la-an ta punoi pu. Lasi neli kipu damji pu abang ke alangli klem an klem, alangli social worker tahailo ba KSA along ta klem hoilo. Social worker sitame neli social worker keklem pu ta alangli klem pa theklong long pameme alangli. Sitame non alangli la-an kipu dam abang ke nelitum sitame ningduklo. Athema non nelitum a-ove apor ke kachoakha nangji. Kachoakha nangji apor. Kacharlidun nangji apor. Si non apor alangli, non a-ove, non alangli la-an arta apor si thekser kereset bang song kedo atum aphan jongsi la-an pinremdun rong pulote alangli ko-ansi kehelo kangtui dam unpo. Neli lasi pudam kangtung. Alangli ko-an akethek si kedo. Ilitum kachinghon Richard Tokbi EM non man-etlo. EM alangli kejoi ketong EM kali, keman kali, rat kangvai pen. Rat kangvai pensi alangli EM keman. Alangli menmen tong lapu pini pen tong kenamlok tong alangli EM keman kali. Te alangli la-an ajakong do ma, je alangliphan la-an kepinremdun nangji, kepinremdundet ke. Lasi nelitum ove kimi atum ta ningduklo la-an edet la-an pu kipu an abang ke. Teron alangli pulo. Mane EM sir 1000 pilok, 2000 pilok pensi development lo ma pu. De nelitum sodet un-edet atum, keduk kesung atum ke development kali, arnam si ketheklo. Richard Tokbi aphan ke. Athema, mane EM si la-an atangka 10,000, 1,000, 5,000, 2,000, 500 kipi do ma? Neli, alangli dokok tahai, dokok apotsi 500, 1,000 ke la-anvetlo ma pu tahai. Keduk kesung aphan alangli hungri damlo ma? Alangli bang kavedet atum aphan alangli arju damlo ma? 500 kali, 100 ta kave atum ta dolang ho, Dolamara arlok along. Alanglitum 500 kelong damlo. EM, ilitum Richard Tokbi, 500 pilok ke arnam si kethek. Lasi neli pudamji abang ke Angelson Teron aphanta bang 500 le long, 1,000 le long, ba 10,000 le long, do-an ta palong nang. Sitame bang Richard Tokbi ilitum EM ta aning kangsamsi kipi lapen kechodengdun atum sita bang aning kangsam pensi chodengdun. Lasi kipi kipajir along ke alangli thang pudunde pin pensi alang do nangji ma pu. Athema kave atum along kerap, kave atum aphan kipi, keso ke-un-e atum aphan kipidun ke isi ahirjume. Kadokave ta. Lasi lahai along alangli munthi damde pen ra ansose ilitum EM Richard Tokbi aphan ahirjume pidunsi ansose akam paklempon, ansose papipon thekte labangsi neli ke pudunte pu abangsi kar-i.